Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bible, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Shalom. Horas marihita salahutna, adorang sotapuka ibadah ornginon di ujung ni taunon martangi yang nahoho mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Hurian itu hatta marpungu hita di bagasa joro ni debata lau marsoba huhup madok moleate tu debata namar mudu-mudu dohot manggogoihon hita madalani bonani tahun 2024 sahat tu ujung ni tahun 2024 di bagasan Tikyon. Ikon marsinggang dohita diadopanna tapuji ibana alani asin rohana na pataruhon hita tu ujung ni tahun 2024 ton. Puji majaboba alekon iku dalam tahun dengan dibasana sedina. Ibana paluahon ngolum sian hamagoan ibana martupal hotuho dengan basa dohot asin roha. Alani i marsoba mahita di jolona jala tadopako marohata tuha bangsana nabadiai tapuji ma ibana marede mahita sangap di Jahoba. Wagani holona kanta
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Akka diboto hamuna do, nama korhon habengeton ni rohado, pangujunan di haporsiaumuna. Alai ikon adongdo ulaon naung sun denggan di habengetoni, asa tungtang situtu, jala halak sisadok hamu akana so hurangan di manang aha. Martua do naposo na mangulahon sisongoni didapot tuanna di haroronai. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, amanami na di banua gijang, di bahen hodo anak haholongan ni roham, tutoru ni patik, asa di palua akka ginonggoman ni patik, urupi hami, asa dohot hami dapotan haluauni, jala asamian hami di bagasan harajaomu, mar hite-hite anak Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik nerebata di parpungot na bornginon ujung ni tahun 31 Desember 2024 ima patik parjolo sahat rodi patik pasapuluhon patik parjolo ahu do jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yanggo tunggabi si sobaon manang sioloan pati patoluhon dang jadi dohonon guar ni debata yanggo soture dalanna aihona uhumna dosogot akkana marsineang di guarna pati paopaton ingot hamuma pabadiahon ari minggu dina onom arima ulah hamu nasa sulaumu alai anggo ari papituhoni ari paredana ni jahoba di batamdoi dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang nasok posom lahi-lahi manang na posom boru-boru rode pinahamu rode pangisi ni hutan ni halak pe namangebati hutam ai dina onom arido di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata jahuba ari paradianan nai jala di parbadiai pati palimahon iko pasangapom mudo natorasmu asa martuaho jala leleng mangolu di tano nani lehon di jahuba debatam diho pati pa onopon, unang ho mamunu, pati pa pituhon, unang ho mangalakup, pati pa waluhon, unak ho manako, pati pa siahon, unang ho olo makatidakon hatana sotutu, maralohon dongan jolma, pati pa sapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni dongammu.
ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naho bartu pati mi. Amen. Potima dosata martangiang mahita ale Tuhan debata amanami na di banua gijang hodo na patupahon hasesan ni dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham saya asima roham dihami akan na mangarsak ko dosa nami saya sahapi ma tubagasan rohanami hasesaon ni dosa nami lehon matu hami todim na badiai asa unang ganggu rohanami sian asini roham alai asa hot rohanami marka porsiai laho mangotapon nasa dosa dohot roha portibion asa hupasahat hami diri nami tuho gabi pelian na mangulu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Kabegema baga-baga taringok tu hasesan ni dosa, songonod dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu na loja jalana sorat, hupasonang pehamu, buat hamu ma augak kutuhamu, guruhon hamu ma sian ahu, aina labok doau, jala serep marroha, asa dapotan hasonangan tod dimuna, ai labok do augaku, jalenang do dohot nahu paporsakon, hasangapon ma di debatana di gijang. Amen.
Tangi homma hatani debata turpu di parpungot tabornginon ujung tahun tanggal 30 sada Desember 2024 imana tarsurat di sada Petrus bidu 5 ayat onom sahat rodi ayat 10 sada tajahama marsika soring atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debatana gogoi asa dipatibu hamu ditikinai hingga kon hamu manasa nahinol sohon ni rohamu na tu ibana ai disarihon dohamu torang marohamuna dungo mahamu na mau taut do alomuna si bolisi songo bebiat na merawang mangalului si bodutonna gomos mahamu mangalo ibana marhite-hite hapor seaon ingot hamu ma dang terbaik sosongkok aka hapos tuhon si songoni nang tuaka hang dimuna na di portibion alai anggo debata na puna salhut asini roha na umajo hamu tu hasangaponna na manotongi di bagasan Kristus pauliulionna pahotononna jala patugonna dohamu dung jolo di tahun hamu satokin hapor suhoni ibadah mahaku kodong rodi sekaliling lilingna amin ido sahatna martua doakan natu mangihon hatani debata jalan nau peopsa amen. Taha tidak ko maha porsiaw tay songon nahina tidak kon didongata sa porsiaw di sadok portibion ra mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargogona suatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siato di porbadia adorang suabubuan ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua toru dung ditanom na mula mangolu diari patoluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamun de debata jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasesan ni dosa dohot di hatai namadok mula mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sora suda amen. Sunggul-sunggul marsogot
tanggal 1 Januari 2025 masuk pukul 10 WIB tapatupa do partengan tahun baru 2025 Marsa Bahasa Batak ruas Nihuriata Asariama Madohoti partengan tahun barui Mauliate. Hamuna kadamang dainang hahanggiku pinaribot di bagasan goran ni Tuhan Yesus. Adorang sohupatolhas berih berita pakubasyon ni Huria di tahun 2020 opaton. Atik tungdang sudi di pehita rap masih jalangan di pesta Natal. Ni pasahak masalinari siang hami salutna ka pangula di HKBP Rawamangunon. Selamat Natal madihita salutna. Hamuaka manginang nunga husurat berihon di buku na pinadari ni Huria buimanon tajaha jalan diaka na mengunjungi website HKBP Rawamangun tusi pebodo tong tajaha asaunang pola sudi hujaha benon na tersurat di berihon kecuali holan pointer-pointer nama carikot sosialisasi honot totuhita saluhutna jala duku pasatan don berihon ihuk manodo laporan keuangan global sian bendahara songoni dohot na pasahaton hata mewakili sudi ruas ni Huria ay mamang sahala panggabian dohok mewakili sudi perhaladu amang situa Jackson Pangaribuan di bahini las marohat takka manginang tapehuti ma di bagasan hahohomon. Tapuji ma Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai na toktong mengaramoti huhut menugu-nugu perdalanan ni Huria na HKBP Rawamangun sahat tutikyon. Tapuji maibana ay danghya di pasobu Huria nai so mardongaton ibana. Pada romanuain tutong-atongat tabiri HKBP Rawamangun manipat sa tahun 2020 opaton. Sadahasadaw menodohot laporan ni keuangan si patolhason ni bendahara. Rumawi 2 alinea kedua. HKBP Rawamangun terpilih sekaligus menerima penghargaan terbaik sentralisasi keuangan HKBP tahun 2023. Di awal tahun 2024 nunga huzalo hami penghargaani ima Huriata sentralisasi terbaik baik jumlah maupun kerapian untuk menyetorkan sentralisasi sebanyak 3,5 M dan tahun 2024 diestimasi menjadi 3,8 M. Di bahini dak pola sala molo hupangido martopak kita saluhuna di bagasan uduk doh serep ni rohata. Pesta ulang tahun ke-60 HKBP Rawamangun nunga tapatupa di bulan Agustus dohot September sekaligus mengganti semua perangkat AC dengan baru di tonga-tonga ni Huriat tahun termasuk dohot cet keliling asa uli idota
Mangihu manotu 2025 renovasi lantai, pengecetan sudah letur pintu jendela luar dalam gereja, dohot toilet atau kamar mandi gereja. Hirim rohanami sudah mahita dohot menangyakon, dohot mengurupi asa tulus salutna kanata sakapi. Periode fungsionaris di Huriata nunga tapa tupa periodisasina di bulan April 2024 mamuka maisian utusan sinode Godang, utusan sinode distrik, para tahun dewan-dewan, dohot sekretaris, bendahara ditongani Huria, termasuk pelantikan tu guru sekolah minggu 27 halak. Alai hurang dope 12 halak nari guru sekolah minggu dihita. Hamuak kadamang dainang hahanggiku naukap rohana mengurupi pakubasion marhite sekolah minggu, hirim rohanami boy hita rap mengadugahon huriaon marhite-hite haradiota deba gabe guru sekolah minggu. Peduli kasih dengan sahabat ojol, HKBP Rawamangun tahun 2024 menunjukkan kepedulian secara oikumenis tu akka dongan sahabat ojol, pengemis, pemulung, tukang parkir, security di wilayah Rawamangun sebanyak 4 kali, masing-masing 400 paks untuk teman-teman kita, sopola membeda-bedakan agama, suku, marga, ras, dohot, lan na asing. Atik tungadong syar ruas ni Huria, naukap rohana rak berbagi dohot kelompok ozol, orang-orang miskin atau yang kurang beruntung tahun 2025, kami mengundang dengan penuh sukacita HKBP Rawamangun turut membantu memfasilitasi Bapak Ibu yang berkenan untuk berbagi bersama rekan-rekan kita tersebut. Romawi 3 halaman 4. Sejak Maret 2024 nunga sikok be perminggota siahali di bagasan saminggu. Lumobi dung boy hita masih jalangan, dung salpu hita manalpui bencana COVID diaka tiki naung salpu. Tuaka tiki na mangihut, boy mahita rim mamilit sadihari akka partikian naune dihita madohoti permingguan mulai san pukul 6, pukul 7.30 dohot di Sinantam, dohot di Timoteus, pukul 8, pukul 10, pukul 10 tolu, pukul 10.30 dohot pukul 7 Botarina. Kakisasi sidi nunga tapatupa tu 70 halak reguler, 12 halak na dewasa. 2 sian na sida, tajalado gabe terdidi halak Kristen, sian naso Kristen hian. Romawi 4 halaman 6. Sahatu halaman 7, sahatu halaman 8, boima tajaha di lembaran ng pinaradi ni Huriata. Khusus tu akka parapuan, hirim rohanami sude akka ina radi madohoti perpunguan tu 4 punguan manang nadia naune di rohata. Punguan Parari Kamis, punguan Ina Naomi,
ina sola gracia dohot ina gloria. Di batu panasida doa kekunjungan bakti sosial tu HKBP Merunda di Jakarta Utara, merhite-hite bakti sosial, bantuan unit AC, pemberian bakti sosial beras, dohot lain-lain, termasuk tu HKBP Philadelphia di Bekasi, patupahon kerja bakti dohot bakti sosial, tu tonga-tonga ni huriai. Aka ama di patupa perpunguan ganup hari Jumat di tongani huriaun pukul 7 botarina. Sahatu sonari terumoti dope anggo aka ama naktip di tonga-tonga ni huriat tahun. Tuhamuna kamanami lumubi. Hirim rohanami tong rap hita mersaur di tonga-tonga ni huriaon lumubi aka ama. Songonido seksi lansia nama rumur ono pulu tugijang tapatupa perpunguan nasida ganup hari Kamis pukul 10 rodi 12 jala dimulai merhite-hite pemeriksaan kesehatan lansia. Akadamang dohot dainang nang marumur ono pulu tahun tugijang Roma hamusaluhuna tuakatiki nanang rom. Rumawi 5 pokok-pokok pakubasio Dewan Marturia sada siani ima 2 khusus rapon evangelis tapatupa dui ganup ari Senin di ruangan Lukas menangyakon saluhu na ruas ni huria diaka parsoryon na sidabi do diaka sihol ni rohana dohot akka sita ni rohana sida akka nama sihol ditangyakon tim doa evangelis boy mata surat akka natapangido di kotak 2 na pinarade di julu ni pitu ni garijata. Jadi postro hamu kadamang dohot dainang ganup ari Senin padita perhalado rap dohot evangelis berdoa secara khusus untuk segenap warga jemaat dalam setiap pergumulan yang mereka hadapi. Rumawi onom ayat butir sada 2 dohotulu boy matazaha di bahan naung pinaradi. Alai sada sian diakonian nama carga ima bantuan pendidikan. Nuaing huriat HKBP Rawamangun memiliki 84 orang penerima beasiswa sejak SD hingga perguruan tinggi, termasuk yang terbatas ekonomi dari keluarga. Jadi 24 murid ni huriaon majalo beasiswa nataurupi ganuk bulan laho menguduti akka persekolahan nasida. Nunga dohot yan no diurupi dohot CSR sian BTN jalanunga disagi de betu akka anak kotai si pangidon nami tuhamu akka manginang asa dohot tita menangyako dohot mengurupi. Salah satu bentuk pangurupiot ta ima naradehi tagabe orang tua asuh ni anak kota penerima beasiswai. Rim rohanami boy martabba-tabba kamata do inata bahkan mungkin anak-anak muda pengusaha meskipun belum menikah tapi Tuhan memberkati engkau pekerjaan dengan untung yang baik, turutlah sejak masa mudamu
membantu anak-anak beasiswa di tengah-tengah gereja kita. Romawi 8 halaman 14, Geraha Nomensen. Saya mengulangi kembali, keuangan Geraha Nomensen yang sebelumnya disebut dengan Rawamangun Center sudah diselesaikan dengan baik dan telah disetorkan ke rekening panitia Geraha Nomensen. Saya memastikan tidak akan ada lagi uang Rawamangun Center yang sekarang menjadi Geraha Nomensen yang berjalan-jalan ke sana kemari. Kita pastikan itu ada di rekening, dan saya pribadi sebagai pendeta resort menjadi spesimen utama dalam rekening itu, dan tidak boleh uang keluar kalau tidak ditangani oleh pendeta resort. Jadi pos roham wakamang melutung adong sauti akana humurang dia katikinang salpui, saya pastikan tidak lagi akan terjadi pada waktu-waktu yang akan datang. Nungalau statu hortano dipuri ni gereja tahun bagas ni pegawai tak na tua-tua na namargowar si Sarjono sejumlah 1 M karena menyatu dengan tanah yang akan kita bangun. Puji Tuhan, 1 bulan setelah kita lunasi, seperti itulah kadang Tuhan memiliki rencana. Kita tidak memiliki rencana yang tidak baik, tapi setelah penyelesaian pembayaran, Ibu Mertua Sarjono, pegawai yang kita kasihi, dipanggil Tuhan kembali ke sisinya. Jadi gabehiran adong marefleksi di hita, holan na paimahon panuhoran ni Tanoido, horoa na pinapinamahima ni inatai, asa jolo sikop hita pernapuna, dungi borhak memana madapot Tuhan nani hapor sia anak. Romawi 10 halaman 15 item 2, renovasi Timotius, Lukas, dan pelataran dari Timotius dan Lukas sudah kita bangun dan kita perbaiki. Marilah kita semua Bapak Ibu turut menjaga kebersihannya supaya gereja kita Rawamangun yang pernah saya beri sebagai sebutan gereja yang bernuansa taman boleh semakin asri di tengah-tengah pusat kota di Jakarta. Oleh karena itu kami berharap tidak ada lagi yang membuang sampah sembarangan. Kalau ada ibu-ibu yang membawa tisunya, melap keringatnya, kantongilah tisunya. Kalau ada bapak-bapak yang masih merokok di gereja dan di halaman, kami sudah himbau tidak ada lagi rokok di gereja ini dan di halaman gereja kita. Maka bapak yang masih mau merokok di gereja dan di halaman, bertobatlah. Sebab kerajaan Allah sudah. Kalau masih ada yang masih mau merokok, kami minta puntung rokoknya dikantongi. Setelah itu boleh kembali ke rumah mereka masing-masing. Pengecetan gereja kita sudah berlangsung dengan baik, sehingga gereja kita lebih asri. Tapi 2025 nanti kita akan peletur semua pintu kusen gereja, jendela luar dan dalam, perbaikan plafon di atas gereja kita, lantai, dan renovasi kamar mandi. Bila ada di antara Bapak Ibu yang turut juga berbagi dengan membantu, pasti kami akan senang untuk menerima jalinan tangan dari Bapak Ibu
sekalian. Halaman 16, sertifikasi tanah milik gereja. Boleh kita baca Bapak Ibu, sudah keluar sertifikat kita nomor 84, nomor 90, nomor 24, nomor 91. Tinggal tugas kita sekarang menyatukan sertifikat ini agar nanti pembangunan Geraha Nomensen boleh kita mulai dengan segera sambil menyamakan status tanah itu dengan tanah gereja yang sering disebut dengan R5. Rumawi 11, Sintua pensiun, tahun ini 3 orang, Sintua Sijabat Kampung Pertanian, Sintua Ramen Semarmata UKKM, Sintua Rospita Siturus Kampung Pertanian. Perlu kami tambahkan, ada 2 WEK yang belum punya Sintua menggantikan yang pensiun ini, dari Kampung Pertanian dan Rawamangun 3 dan 4. Maka di antara Bapak Ibu yang hadir di sini dari Kampung Pertanian dan Rawamangun 3 dan 4, bukalah hatimu untuk menjadi calon Sintua di gereja HKBP Rawamangun. Sebab kalau tidak ada Sintua kita di WEK itu, kita pasti mengalami kesulitan pelayanan di tengah-tengah gereja. Di samping itu ada 3 calon pelayan dan pelayan baru yang kita terima dengan sukarela. 1, calon pendeta Karel Hot Asis Siburian yang akan ditempatkan nanti menjadi pendeta praktek Januari atau Februari. Kedua, Bibelfrau Solvia Pandiangan. Ketiga, Diakonis Diana Malau. Kita menyambut mereka dengan membantu secara sukarela di tengah-tengah gereja kita. Rumawi 12, Butir 5. Sinode Godang ke-67 HKBP telah berlangsung 28 Desember 2024 di Seminarium Sipoholon. Saya bersama utusan Dr. Tanti Manurung turut mengikuti Sinode Godang tersebut. Mari kita berdoa untuk pimpinan HKBP yang baru agar mereka senantiasa dipersatukan oleh Tuhan sehingga pelayanan di seluruh HKBP boleh berlangsung dengan baik. Romawi 13, khusus keuangan menyangkut pelean tahun. Bapak Ibu saudaraku yang kekasih, pelean tahun itu adalah kewajiban semua rumah tangga di gereja kita. Tapi saya perlu beritahu, HKBP Rawamangun ini tidak pernah menentukan jumlah, tapi hanya menghimbau agar kita dapat dengan sukacita memberikannya sesuai dengan isi hati kita masing-masing. Tapi ada kesulitan setelah dilakukan seperti itu. Jumlah yang memberikan pelean tahun di gereja kita hanya di angka 34%. Itu berarti 66% lagi ruas Nihuria belum menyerahkan pelean tahun. Padahal pelean tahun itulah sebetulnya menyokong kegiatan rutin di tengah-tengah gereja kita. Maka kami berterima kasih kepada warga jemaat yang sudah memberikannya dengan tulus, dan juga berterima kasih kepada mereka yang masih akan memberikannya besok atau waktu yang akan datang. Romawi 14, tapi di warta tertulis 13,
kunjungan gerejawi dan bantuan gereja, boleh kita baca halaman 19 sampai 21, tapi saya tidak menyebutkan gereja-gereja mana. Tapi jumlahnya ada 17 jemaat minus yang kita bantu selama 1 tahun ini, dan 2 distrik dari Dairi dan dari Humbang Dolok Sanggul. Terima kasih atas segenap doa dan bantuan kita, Bapak Ibu sekalian. Berikut statistik di halaman 49. Saya hanya membaca akumulasinya. Pertama, ruas yang baru 147 rumah tangga. Ruas yang pindah 126 rumah tangga. Jemaat yang kena RPP 4 orang, ruas perguru 9 rumah tangga, meninggal dunia 59 orang. Maka jumlah rumah tangga HKBP Rawamangun per 29 Desember 2024 ialah 2.769 kepala keluarga, terdiri dari ama 2016 orang, ibu 2.473 orang, pemuda-pemudi 2.622 orang, remaja 606 orang, anak-anak 942, dan jumlah jiwa kita per 29 Desember 2024 ialah 8.659 orang. Demikianlah pelayanan singkat yang kami paparkan kepada Bapak Ibu sekalian, seraya memohon doa. Bila mana ada kekurangan kami di sana sini, mohon kami dimaafkan. Tapi yang terutama, topanglah kami dalam doamu dan dalam kontribusimu agar pelayanan HKBP Rawamangun tetap semakin baik pada waktu-waktu yang akan datang. Semoga Tuhan memberkati Bapak Ibu sekalian. Kita bersyukur dihantar ke hari terakhir di tahun 2024 ini, dan kita yakin Tuhan juga yang menghantar kita nanti untuk tahun 2025. Diberkatilah segenap Bapak Ibu sekalian. Shalom, Tuhan memberkati. Oras. Oras marihita saluhutna di jahau kalma di tonga-tongata songon laporan singkat ni keuangata di tahun 2024 sian periode sada Januari 2024 sahatu 20 sia Desember 2024. Naparjolo saldo awal 1 Januari 2024 totalnya 2 miliar 193 juta 190 ribu 456 rupiah. Penerimaan di tahun 2024 totalnya 12 miliar 492 ribu juta 100.744 rupiah. Jadi
total saldo awal dohot penerimaan 2024 totalna 10 miliar 686 juta 870.200 rupiah. Pengeluaran di tahun 2024 naparjolo pengeluaran sentralisasi ni huriata naung pidasahat tu kantor pusat sian tanggal 1 Januari sahat tu tanggal sia Desember 2024 totalna 3 miliar 470 juta 598.182 rupiah. Sedangkan pengeluaran huria totalna sia miliar 425 juta 506.724 rupiah. Jadi penguma pengeluaran tasudena 12 miliar 856 juta 104.106 rupiah. Jadi marsaldo mahita tanggal 20 sia Desember 2024 miliar 710 juta 765.254 rupiah. Dohot rincian kasni huria 895 juta 385.047 rupiah. Saldo potoi parasian 296 juta 327 rupiah 27.110 sia rupiah. Komisi beasiswa 510 sia juta 53.120 rupiah. Dengan catatan adong dope nasotap setorhon tu sentralisasi ni huriata ima sian tanggal 10 Desember 1 Desember 2024 totalna 355 juta 432.085 rupiah. Jadi marsaldo mahita nuaing dung dikurangi 355 jutai saldona sonari 410 juta 152.962 rupiah. Imana boi pasatami tu tongata mau liate ma ta dukung matoktong huriat tahun songon nang dipaingot ni amang paditata nakinin bahwa huriata na mga lehon pelean tahun didok amang padita resort nakin mencapai hola 30% dope. Jadi hita amang inang nadong rotu permingguan apalah di bagasa tikion tapar hajop ma talehom ma peliatai asa adong dibain huriata laho membangun padenggaton aka paleanata tuaka ari-ari namangihut mau liate ma dihita horas. Izin amang inang ahanggi pinaribot au setua sahala penggabean emeritus dinuju huriata au songon mewakili sudehi taruas
Salam. Oros Madita Sudena. Di amang pendeta resort amang banner Siburian. Do di amang pendeta satar Majuntak. Do di Sude aka damang dainang perhalado. Nung atabigi nakiningan paparan berita pakobasyon ni Huria malo dihita di dokon jujur tahun ni Huriata HKBP Rawamangun pakobasyon dengan Dewan Kononia ngatabigi nakiningan pakobasyon musi di Dewan Marturia tong ngatabigi nakiningan pakobasyon di Dewan di Konia atau bikin nakingan mau lihat ya ma di Sude naung di Patupa ni Huriata amu amang inang para ledom nami songo kami mewakili ruas saya marpangajo do hamuna diaka hahurangan nami nikutip nakiningan sian berita jujur tahun ini bahwa sangat Huriat tahun sangat membutuhkan beasiswa CSR ngadi Patupa Bank BTN Indonesia sebanyak 300 juta. Kami juga salah satu mewakili Ruasta sangat dibutuhkan oleh anak putra putri bahwa baik pun secara pribadi, baik pun secara corporate, gimana kita membantu putra putri yang memang ekonominya kurang mengembirakan, dapat kita bantu untuk menjadi orang tua asuh. Dan sebagai informasi kami juga, kalaupun kami menginformasikan ini, ada baiknya kita telah mendirikan Akademi Pariwisata UKLA di Tarutung. Ada 27 mahasiswa yang menjadi orang tua asuh. Sudah kita lakukan itu. Jadi dimanapun putra putri kita kuliah, baik pun di Bonapasogi, baik pun di luar Jakarta, bahkan di luar negeri, sangat membangun kecerdasan daripada putra putri Batak. Alana anak kokido hamorau diau. Ugaris pe tano mahiyang tau marai asal marsikola anaki ko marsikola do sa tibo-tibona otak ni nasolap gogoki. Juga pembangunan Gerahana Mensen yang sudah dimulai 2025 ini, kita juga sangat apresiasi kepada Amang Pendeta Resort dan Amang Pendeta Fungsional, Pendeta Amang Pendeta Resort, Pendeta Banner Siburian MTH yang dibantu oleh Pendeta Fungsional Amang Pendeta Benhard Pangaribuan MTH, Amang Pendeta Osator Semajuntak MTH, Inang Pendeta Jojor Pardede MTH, Amang Pendeta Tulus Karya Tabu Bolon STH, dan Amang Pendeta Johnny Rumahorbo STH. Juga sangat kami amati ditopang oleh sintua-sintua baik Amang dan Inang untuk melayani. Kekompakan yang kami lihat sangat dominan, sangat kondusif. Tidak ada yang Superman, tetapi kami lihat adalah super team. Ini dalam manajemen sangat bagus ya, super team. Kami memantau beberapa lama ini sangat kompak, sangat kondusif. Super team daripada Amang Inang Parhalado kami, termasuk Sintua Resort. Kiranya pelayanan ini tambah lancar
untuk hari-hari yang akan datang. Kami kutip juga sebagai Jujur tahun tadi bahwa ruas kita bertambah terus. Kita adalah paling besar gereja, jemaat gereja di DKI Jakarta, di distrik 8 Jakarta. Bahkan saya pikir di seluruh Indonesia, bahkan seluruh dunia, HKBP Rawamangun lah yang paling terbesar jemaatnya, ya. Dan juga tadi kita bangga, Bapak Amanginang, sentralisasi keuangan HKBP dengan jumlah tadi setoran 2023 tadi 3,5 M, periode 2024 diperkirakan 3,8 M. Ini sangat fantastis untuk kita syukuri kepada Yang Maha Kuasa. Semoga 2025 nanti tetap akan berkembang. Tetapi tadi yang saya amati juga pilihan tahunan rata-rata baru 34%. Ini Amanginang, Anggi Penaribot, mari kita mendukung dari 66% lagi. Sudah berapa jumlahnya? Target 700, saya baca di laporan tersebut. Target 1 M tapi tercapai hanya 700, jadi hanya 70% dari yang direncanakan. Kalau ini nanti kita 60% juga semua jemaat ini kita semua partisipasi. Kunjungan gerejawi kami pantau sangat banyak karena jemaat Rawamangun ini rupanya orang baik-baik. Beberapa gereja baik dari Tapanuli, baik dari segala segi kota-kota datang untuk meminta bantuan-bantuan dana, dan mereka juga sangat puas pulang ada bantuan-bantuan dana tersebut. Kiranya pelayanan ini juga nanti di tahun 2025 bisa terlaksana dengan baik. Sinode Godang sudah terlaksana tadi tanggal 2 sampai tanggal 8 Desember yang lalu. Pendeta Dr. Victor Tinambunan, STHMH, Eporus terpilih periode 2024-2028 menggantikan Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar yang nanti akan meneruskan Pendeta Eporus terpilih membuat terobosan baru untuk kemuliaan Tuhan, dan sudah juga terbentuk 3 kadep dan 32 preses. Secara kemasyarakatan kami mengamati bahwa perayaan Natal Nasional 20 Desember 2024 di GBK sangat luar biasa. Sambutan daripada Presiden RI Prabowo bahwa dia adalah dari keluarga yang ibunya adalah seorang beragama Kristen dan dia adalah putra Pancasila. Inilah suatu kesempatan yang baik yang akan kita sambut nanti pemerintahan baru dan juga pemerintahan Eporus baru HKBP di seluruh dunia. Juga Wakil Presiden Gibran membagikan juga bingkisan-bingkisan Natal kepada jemaat Kristiani. Dalam momentum ini sangat baik untuk memperkokoh nilai persaudaraan dan kebersamaan sebagai pondasi kehidupan bermasyarakat. Juga Menteri Agama Republik Indonesia Yakut Kolis Komas hadir pada perayaan tersebut yang menyambut kedatangan Paus Fransiskus. Menteri Agama mengajak rakyat menunjukkan persatuan dan kesatuan. Beliau menyatakan bahwa siapa yang
agama apapun yang dimiliki saudara, jalankanlah dengan baik. Jangan memeluk agama tapi jauh dari pemeluknya. Sangat kondusif kondisi situasi Natal pada bulan Desember ini. Bersyukur kita salah satu jemaat Rawamangun HKBP, Bapak Profesor Dr. Otto Hasibuan, SHMH, terpilih sebagai Wakil Menteri, Koordinator Bidang Hukum, Hak Asasi Manusia, Imigrasi, Permasyarakatan, dan Kabinet Merah Putih, di Kabinet Merah Putih. Kami catat juga sebagai ruas daripada HKBP Rawamangun telah purna bakti Amang Tupak Hatorangan Panggabean sebagai Ketua Dewan Pengawas KPK pada masa periode beliau bertugas sukses. Marilah kita mendukung pemerintah yang akan datang dan juga HKBP kepemimpinan yang akan datang. Kita gunakan kesempatan ini, himbauan kami, barangkali kita sama-sama juga menghimbau, kalau ada permasalahan perizinan gereja atau mempersulit perizinan gereja, ini Bapak ini sudah bisa kita sebagai komunikasi supaya kondisi pemerintahan sekarang menurut pendapat saya dan barangkali juga sama pendapat kita, pemerintahan yang akan datang ini kondusif kepada Kristiani, khususnya Pancasila. Berbeda-beda tetapi satu, Bhinneka Tunggal Ika. Itu daripada beliau tersebut. Bapak, Ibu Amanginang, Pina Ribot, beberapa jam lagi, barangkali hanya 4 jam lagi kurang, bahwa tahun 2024 ini akan kita lewati. Di ring Tuhan dohita sian awal Januari sampai to Desember 31 di tahun 2024. Tetap mahita gomos tatiop tuhatta debata songon edeta nomor onoplonomi debata baik dongami debata baik dongami lau mangula ulamu baini bana haposamu saya pasere rohami debata baik dongami debata baik dongami debata baik dongami saya nasau dulamu saya natulus dosakakmu jala sonang rohami debata baik dongami debata bedongami omma dasar tama melewati tahun naburu kontok kena itu tahun baru 2025. Akhir kata, mari kita selalu kompak semua ruas membantu program pusat Eporus dan jajarannya dan juga membantu pemerintahan baru Prabowo dengan Kabinet Merah Putih supaya pelayanan gereja terus berjalan sukacita, damai sejahtera melayani jemaatnya. Tuhan Yesus memberkati. Salam. Amin. Mauliate. Horas ma dihita saluhuna. Dison hami jongjong mewakili parhalado. Parjolo pasaton nami ma selamat Natal ma dihita saluhuna. Tabuji ma tuhatta ala asi dot holong ni rohana. Boy hita marpungu di bagas joroon. Dang ala ni gugutta. Ala memang tung holon ala asi ni rohana do. Ala ni Toktong mahita martangiang mangido tu tuhatta asa di tahun 2025 on totok kita boy didongani songon tema ni perpungota bornginon pasah ma dalam mutu Jehovah ima nagabi ojahat di kita di nama masuki
tahun 2025 naneng ro. Amang inang song angka hanggi nang pinaribot na marapungu di son, songoni nama dohuti acara melalui live streaming, songon parhalado ni huriat tahami, dang mungkin dang adong na hurang lubi pakubasion nami. Songon parhalado hami masih jual masita di haurangan nami, buat kamu hami di tangyang muna, asa boy tahu basi huriat tahun 2025 lebih denggan. Songon nang di padar ni paditara sota da kiningan diberi pelayanan mulai di Tuhan denggado sude pakobesioni alani siapa rahlado hami mangido asa rapita saurdut tita makobasi huriat tahun 2025 asalam dasip pakobesioni di huriatta ima elek-elek do pangiduan nami. Akhir kata sia kami perhalado, selamat menyambut tahun baru tahun 2025 Horasma.
Dami di debata na sumurung sian saluhu na roha. Ima mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Dihamak kadamang dainang hahaanggi ng pinaribo pe na adong kita marminggu lahu paujuk ko tahun 2024. Do tak kadamang dainang haanggi ng pinaribot secara live streaming diak kabagas tabi horas madihita saluhuna. Hata ni debata nanaing marsaringar diak ka nguluta adorang so marsirak kita sia tahun di tahun 2024 lebih hurang opat jom nai kalani sotongong namod dohodok 1 pukul 00 oke. Naik kita dihubasi marihiti hatan debata ima sian pesalmen biddu tolu pulupitu mamuka mai sian ayat sada satu ayat na pasapulu sadahon. Sonom mahata debata hujaha matu hita salhutna. Ede sian si Daud. Sayunang mamohop ate-atem mida akka parjahati. Jalaunang mangiburuho mida akka siulahon hajukingon. Aidoras donasida sabion songo duhut jala marmalosan nasida songo tubur ni duhut. Saya marhapo satu Jahoba maho jala ulahon nadenggan ingat tom matanoi jala radoti haburjuhon. Jala halomo Jahoba jadi lehonon nama tuho pinangido ni roham. Pasaha ma dalam mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon. Jadi paulopon nama hati gorammu songon hati uron dohot hapit toromi songot tikos niari. Pasobu ma Jahoba jala ibana paimaima sai unang moho roham mida jolma namardo hardalanda mida bawa syulahon gete-gete. Otapi rimas jala tadikon mohop-mohop unang sai tamohopon turham di ailaho najaddoi ai sai nasiap dosogot akka parjahati alai sai na teanon yakka namakka posi Jahoba do tanoi sogot. Tokin nari dang disibe parjahati jala ya ditikir hoi ngananna dang bejupang alai sai na teanon yakka parlabohido sogot tanoi jala hahila sononna hinadeak ni hadamion disido sahana. Kuren tu hatta dihamak kadamang dainang haanggi nang pinaribot pe di bagasa tikyon at orang sosahati tatu tahun 2025 naing mahita mga ruji kilas balik di tonga-tonga yak kaparnguluatta nasalaon muluboy ak kadamang dainang mamuhay parmingguon di tahun 2024 mamuka Januari arop doroha boy damang dainang haanggi nang pinaribot laho paujuk koni di tahun 2024 Desemberon. Basa pola say diarahon huriatta marminggu hita di pangujung di tahun ganup tahun. Na parjolo sahali halata hilala do dengga basa ni bata nalaho madongani hita tahilala do songo dia bagas ni holong debata nasai mangaramoti hita jala dangadong hapek sahalak sia di tengah-tengah ninggulut tahun
Nabuy mangulu jala hipas yan hadironna. Alay salhunay ala denggan basan di batado. Ala nita kasih tuturak kadamang dainang 365 hari di lo debata ngulutta. Mulai ate madohonot tak kadamang dainang boy hita paujuk ke tahun 2024. Jala terus manyan. Sahat tu hari-hari berikutnya manang tahu-tahu berikutnya. Suatu kadang namo Rusia non tu tahun 2025. Tangi dua mai ate. Dang napa biar hon. Ima pangi dua ta. Mulai dengan debata hita 365 hari diragam dia kahamaolon, diragam dia kalas niroha. Alai bohi ta mamolu si saluhuna nang pesipata tangis sita. Nang pesipata gok pikirata, nang pesipata marukil hita. Alai bohi ta bolusi. Suka duka las niroha arsa niroha. Baru tuh kamu amanginang akapar bisnis tahun 2024 tahun keberuntungan do manang harugiat di hamu. Manang pertiga-tiga perengge-rengge. Manang ka pegawai negeri, pegawai swasta, ka perusahaan, pemilik perusahaan do kana asing. Bahado. Marutung do hamu tahun 2024 tahun manang sebaliknya do. Manang tuak kana boru. Edi honomu dope do doli-doli di dia rokapi. Alanian non unang pole paling lilikku haman doko kata kamangin angate di jam 00. Suatu ngadong na berbalas pantu di si. Unang ngadong siang pencitraan. Ate. Unang ngadong madokon sonari mahu balason. Isi pakposa ta non. Ali balasok podang ngadong. Hola madok moliate do hita dia caratan no jam 00. Dungi ba marsi mapan. I pedang ngadong pola sungkepamu isi. Polang majalang do. Ate. Boleh lah batak dang pola sungkeman dang adong dihalak batak sungkeman. Ate. Dihalakad de. Dang pola tahu madugul-dugul na tutuat te dang modal dengkul hita. Ate. Polang marsi jalangan do. Jadi sotong adong sampai jam 4 pagi. Ay basa na marminggu ho jam tanggal sada. Aduh amang palilikku hay madokata. Dang adong pole. Sotong adong sonete. Ayo hiton. Ale bagaimana kita supaya berterima kasih kepada Tuhan ala dengan nibasana tu hita 365 hari didongani hita dia karagam dia kahamaolon. Adong dorasyak kita tangis dope ala marujung akka na hinaolongan ni rohan. Ale sebaliknya adong dosak kita totong las rohana nang pedibaga sa parsahito ni bana. Nang pesipata mungkin tupur tiga-tigana. Alai bodo pe diberingi mana matahari. Sepanjang matahari terbit dari timur dan terbenam dari barat, selalu ada pengharapan bagi setiap orang percaya dalam Tuhan. Unang mabiarho, unang pabiarhu, dan saya katakan jangan terlalu mengandalkan diri sendiri. Selalu dohorok kesona kamanginang. Molarok kepengmu 100.000. Alay mago 10.000 hepeng mi. Gudang do halak, naholak 10.000 ni lului. Gabi mago hari-hari na mago las ni rohana. Hape harong do pe hepeng na 10.000 nai. Ya. Cipata soni dok kain nate. Ulang 5.000 hepeng na mago sudah dilicing anak konna. Sudah dimurai na sejawi. Hape do bisa niang do pehepeng na. Hape dang di oy mana malang bakso mana do manot bioskop dang di oy mana. Wala kepeng na si 5.000 na magod do. Hidup kita kadang-kadang seperti itu Bapak Ibu. Ya. Kita berharap sesuatu yang baik tiba-tiba ada yang tidak baik. Ale 3% may di ngolutta. Hape holang nai. Holang arsa ni rohaido tapi kirhon, holang ganggu ni rohaido tapi kirhon, dang adong biak halas ni rohado tahay pason. Jala odo na kon ni parpesalmen. Pemasmur mengajak kita
bahwa dalam diri manusia dan dalam diri kehidupan kita ada dua sifat. Adong dua di bagasa pertibion hazol maun. Ima jolmana burju, do jolmana jukat. Hati-hati. Nanti. Unang pakompak kuhamu, kecuali suami istri. Molo mardongat-dongat do pehalle na soto pakompak kuhamu. Hape dang sautian noni. Ngepa tongko-tongko tunatorasmu. Hape gabe tangis coy siyo. Hati, ay sipata. Udang doh bereng di hurion. Alani kompakna. Sudah sarupa. Obu nape cek sarupa. Baju nape sarupa, golang-golang nape sarupa, sepatu nape sarupa, sudah sarupa. Botung mamat terang sarupa teh. Ya. Biasa aja. Kalau berteman biasa aja. Asipata na ujung ngorok tu hita do, setiap bimakela hita. Ya. Yang dekat dengan Anda, Bapak Ibu, kadang-kadang itu menjadi lawan bagi kita. Di tengah-tengah ninggol tau Jepang taruh si songoni. Jalau dona penaingot di parpesalmen di ujung tahun, akhir tahun 2024 bahwa kita akan menemui tajuk pakot do ninggol tahun. Adong jol mana juket, do jol mana burju. Iko bodoh hita kamanginang mamilai-milai. Iko bodoh hita kamanginang lahu mamerangi asa unang tersulat di tita, asa unang medabu hita. Jala sotung mangiburu roham, bolarong pehalak nading ganggoluna. Mungkin setabi dang siadalanna. Alai ulama-ulamu, jangan sibuk mengurus urusan orang lain, uruslah dirimu dan pekerjaanmu. Soteng russo, unang iluliho bade tuho. Jadi tahun 2025, oruima badai. Unang sibuk. Ang do jol masibuk, ang do ya marhuriau. Isa da huta idok ni mana? Idok na to sonon amang padita. Saya rana suta buru pakai lalaku molo sumber bade usadarin na. Soto karong songoni di hurene ramangono. Ate. Ikut di pada urusan doa kasih songoni. Jangan mau terlalu kepo urusan orang lain. Dan jangan terlalu cemburu jika orang lain berhasil. Karena kenapa? Semua kita punya bagian masing-masing. Sudah doh kita. Alai ingot. Halak namar Tuhan nama kirim. Molo so natoras naipe mamora. Ale molo serep dorohan natoras nai. Martangiang, marminggu, martuhan, Tuhan akon nape lihaun Tuhan itu. Jadi mulu sudah po maka manginang songon na pinikiram mison nari, ali tor cokko tangyang mi tutuhani bar pagiduan. Hadua gelengmu, laho mengangkat martabatmu, ya. Baupum, baidu dah. Alai halak na sumangulaon na denggan, holang pangomongan, holang artana, holang pikiran de pangasahon, boy salpu sudi. Makanya saya tengok maiden yakka pungwani nate, songosor hani pada itu do nguluan, itu. Basi pata akka anak pendina bebelu itu na berhasil. Si anak kaya anak penarung bapak nado omakna, arong dosoni. Dan nang perak sesudi. Ido di dokon ni perpesal metuhita, boleh kau nak kaning sotung moho ate-ate mida perjahati. Jangan, gak usah marah, ya. Gak usah uring-uringan. Ketika kita mulai melihat orang-orang jahat, bahkan jangan cemburu. Karena kenapa? Loas matuhani, hohom maho, lo matuhani berdebu-debu rupa imana. Holang hidup. Jadi mulai hata-hata ijol mahwak kamanginang, unang moho pateatem, nasa perang boy mo po. Ate, pasobu may si. Ali kecuali na elap po bere tuho, ile soal matong. Tangi. Alay molo so ding bolo denggan do di laho. Basidak kan na denggan niula, ipatahata do iba. Balam mana so denggan. Jadi yok kilas bali ni galutta do nedok pani profesal menon. Portibion
Lomodo rohana mago jolma, lomodo rohana madau jolma siad debata, alai hita hakana porsea, ilok kena kaning, bolo tuk pegudang akka portibio mangaleho nakka, naso denggan mangela-ela hita, baburu-buru kok kita, alai ingot, marhapo satu jahuba maho, holang itu, singkat kok, gak panjang, marhapo satu jahuba maho, baka dokon pasaha madalammu tu Jehovah jala apa sih ibana supaya dia mengatur seluruh hidup. Dia makadamang dainang haangkin ang pinaribot ngulut taon songol labirin do ibo tahamu tehe labirin yaro hamu tehe marmiam labirin jadi bolo labirin on aung do di daerah puncak i bolo masuk ko tu sada pitu ikoluluamu ma pitu asa boy ho haluar siani dang boy pitor masuk ko sada pituon pitor boy haluar lur sodaung sipata iripo ho pitu disan habe mentok ikoluluamu sampai dapot ngolutta pesongonido ngolutta di portibio dang boy lurus dang boy soda pinang di rohatta dang boy sehat atai jol mahita, dang boy sehat buru-buru jol mahita, dang boy sehat madau jol masak kita. Tapi ingat, Tuhan selalu buka pintu ketika kita berusaha untuk mencari pintu itu. Alani orang menyerah, apalagi generasi Z. Molo generasi Z itu sono dosong strawberry don, baga iluar nung ipicit lepek. Itu kan generasi Z. Mudah-mudahan tidak katakan generasi mecin. Nanti. Ayo narik dana ido. Kalau lagi suruh nggak bisa. Kalau lagi suruh nggak bisa. Bah. Ong dodak dana hon. Pistar di sekolah. Ale ulang pistar ni persejaran na nasi rangi boto. Makanya gudang dua anak kota. Dan ibu terima perusahaan. Pintar hanya pengetahuan, pengalaman nggak ada. Ate. Sarjana teknikin na hafal apa masuk konstruk pedang boy HP nilainya A plus ate padeng gaton sepeda pedang boy sarjana ekonomi na HP mangetong-etong pe tulu angka di luar kepala na ngamir dong iko pakai kalkulator HP nilainya di IP na hampir sempurna bahkan 4,0 bangga doi barisi, tapi belum tentu secara pengalaman dia mampu. Jadi kamangenang suatu pola lasroham anak kokku malodo ipena ko 4,0 HP seboto mangalopa tes seboto. Mudah-mudahan anak boru doli-doli dengi sulangi mak mebeho. Ya. Oh dia kau terbuta nak kaning di bagasan Paujuk kau tahun 2024 ton. Percayakan dirimu ke dalam tangan Tuhan. Karena masih panjang perjalanan kita ke 2025. Gudang donar sibol sota. Dang taboto salak manangaha di jolo. Bahkan mungkin, maaf Bapak Ibu, teman kita sekarang belum tentu juga teman kita 2025. Bahkan mungkin saja menjadi musuh kita. Alani ko mana-mana dohita. Alai itap nabuy bay nomu. Bay mana ding gadingulum. Apa yang bisa engkau berikan dalam kehidupanmu? Hidupkan nilai-nilai spiritualitas dalam hidupmu. Asa tarida haporsyomi. Asa mangulu hodak ke dalam nasitong. Jala unang mangulu di dalam nasitong. Jangan hidup dengan jalan orang fasik yang hanya sebentar keuntungannya tetapi lenyap. Tetapi hiduplah sebagai orang benar. Slow but sure. Mana pe, ale yakin di mana, dapotan di mana. Aka per 3 unak piteri luli keuntungan nate. Boleh dokon sekilo misalnya majolo 30 sekilo bawang 30.000 dokoko 50.000 dang lak mendoni. Sao tipe keuntunganmu. Alai pitor gudang. Asi patah lah batakon gumudang doi bolokon 3-3 na daripada dijual ala pargaku tahu
belajar untuk memaknai hidup kita, belajar untuk bisa disertai oleh Tuhan sepanjang kehidupan kita tahun 2025. Tinggalkan apa yang tidak baik 2024. Dan mari kita belajar dan menikmati setiap perjumpaan kita dengan Tuhan. Nyatakan dalam setiap helaan napasmu. Jadi amanginang mulai tarik kohosam. Tori pakalor ho. Tanpa kau sadari, sebenarnya kau bersyukur Tuhan itu menyertai hidup. Itu. Tiap hari di laut dita hosa hanguluan. Tiap hari laut dita kana denggan. Jadi non akan mengenang. Sotong lupa mar telepon si matuana nang pesemar simak kulingan di tahun 2024. Mudah-mudahan dangarong sonda semar simak kulingan do makna do si matuana teh. Alay, dangarong gunam marmalat baru ho minta maaf HP deng telepon ko si matuam. Do inongmu. Maratawang nomor beda dong saripe marsirang. Ate, esto lu sirang so sirang so nari padomu. Ido gunana. Molos adong boy berarti nang merlapata tahun 2025. Ya. Saya tahu banyak jemaat-jemaat di sini. Ya. Mulai berway itu jauh no makna, mulai berway itu jauh no makna. Lalu si pasobun atau rasnai dengan padinggan. Tapi hari ini mari kita harus diajari bagaimana firman Tuhan boleh dalam kehidupan kita. Boleh di tengah-tengah di ngolutta asa mardala kita hobar tulang menirohana. Amanginang na perpudi sehali ada orang semangunjungi tahun 2024. Tadio majolo takut tahu kan hari esok. Mebo tamu deh teh kamanginang teh. Asa tapasa ngolutot Tuhanon. Ya, kita nggak tahu hari esok itu jadi apa, tapi kita pasti kita baru berjalan. Boleh teh permusik nami. IT kita bisa membuat kata-katanya. Bajo. Tadio maya sada rohot ayat udah. Aku tahu kan hari esok, namun langkahku tegap, putra surya ku harapkan, karena surya karunia. Banyak hal tak kupahami dalam masa berjalan, tapi kan bagiku ini tangan Tuhan yang tegak. Kita berdoa. Mulate marohanami di hotuhan di bagasan bornginon. Di pataroho kami 315 hari satao di ngulunami. Mamuka tahun 2000 Januari 2024. Satu sadarion. Naing matuhan pojungon nami sataunon. Jala masuk mahami tu tahu para sini rohaon. Tu tahu pakirimon nong lilehumi di hami. Di tahun 2025. Di pardalanan di ngulu nami Tuhan, hubulus sami do arsak ni roha. Laus hubulus sami do totong Tuhan las ni roha. Gudang doa katantangan. Gudang doa kahulus sami nasipata boy babelu ja pikiran nami. Gudang do musuh nami. Nama baik kami
Jalalas rohana belum ada bukan. Ale Tuhan, nang pe maul perdalanani, nang pe gudang akagalubang, nang pe sipata moho rohanami, mamereng akapanggete-gete, mamereng akaparjahat, alai, saya di pengotoro hami Tuhan marhite hatam. Naing mapasaton nami saluhun nadalan nami Tuhan Tuho, jalaw haposi hami ho. Asa ho madongani perdalanan ninggulu nami di Portibion. Si pataulo hami tangis Tuhan, ala nidongan nami, namabay na suding gadi hami, si pata anak kon nami, si pata keluarga nami. Ale Tuhan, hupasatay matuho saluhuna, pangusad deo kami mangulo nami tuho. Kami selalu mempercayakan diri kami ke dalam lindungan Tuhan, bahwa Tuhan sanggup memberikan solusi jalan keluar. Asal maunang mangasaho pikiran nami, hamalogon nami ham. Mulia ate ma Tuhan, arong doa kadongan nami na subuhi rap dotami, lau paujukon tahun 2024 tahun ala na kaparsahiton dia ke rumah sakit do pemuliah dia ke bagas nasida le Tuhan asi marham dulu manasida pamalum ma Tuhan sahid nasida asaboy nasida makarlas ni roha dia kadengkan di basam dohot pasu-pasum di nasida hami Tuhan nilako hahi pasul las ni roha jalabo totong Tuhan ay mangulak kulon nami di ngulo nami on. Mauliate ma budok kami Tuhan. Kami bersyukur kepada Tuhan dan mengaku dalam iman kami bahwa Engkau begitu baik dan teramat baik dalam kehidupan kami. Karena kami tidak bisa membelinya dengan harta, kekuatan, jabatan kami. Hanya karena kasih karunia Tuhan semata. Kami akan melewati tahun ini dan menuju tahun baru 2020. Dak kumoto hami Tuhan salakka di julu nami ahanan yang masa ale pasatay mangulu nami Tuhan Tuhan jala dono nami mangulu manang mate di homa hami Tuhan pasatay mi saluhun naka keluarga nami nada usya kami dan buhay pajupang ala nakapartikian ala nakaulaon udang doa karwas ni hurami na subuhi pajupang do takkanahin na holongan ni rohana tubo na pasugit nang natoras na po yan. Alay songon padimu-dimunommu di hami di son. Songoni maho Tuhan menjaga nasida. Mangaramoti nasida. Naing pangujungan nami Tuhan taonon. Di bagasan masih sado sa hami. Asaboy hami. Masuk to tao baru. Di roha na yes. Di roha na baru. Ramoti. Pasu-pasu pardalanan ni Huriam hagabi peraw mangun. Padita na marhubas akasitua ale Tuhan loas ma akan aposomon mangula dito katongan ni huriamon mangalerohan ang pikiran na nang nguluna kami parhubas asa gudang halak na porsea gudang halak dalam manadda holong ni roham pakai mahami Tuhan gabe ula-ulam jala posdor hanami para romo dohami di tonga-tonga ni ngulo nami. Dusang sonyak karwas ni huriampe. Dia ke berbagai lini perkerjaan nasida. Leoma pangalak kaon nahipas. Asa mangalakkan nasida dohot dengga di tahun 2025. Denggak nasida lahu manatap ari marsugut. Nanang si pasatommo tiga nuphay marsada-sada. Berarti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita huhut papung pila. Sama mandonga
Tatangyak koma peliata tuadopan debata martangi yang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang hodo hararuan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa uliba sana mauliutus. Upasat hai masian na nilahon mitu hami pelian nami tuho. Sa jalom may gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu majal ramoti asah para siya kami pilianon patimbulhon harazommu. Itonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite hite todim. Asalam tadahami gudang ni silolehom mitu hami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang saya pinarbadia maguarmu. Saya Roma harajonmu. Saya saut malong maniroham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songok pandesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugyut tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ayo. Mahamu di besar dame, jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma bohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasor homa damena tutodim. Moka manginang, selamat mengakhiri tahun 2024 madihita, mersugut, sotong lupa hita romar minggu madok moleate di tahun baru 2025 pukul 10 marsi jalangan mahita di Jolon Itap Nabui majalang tajalang makanungat.